Helo, fi di Rose a fi trwyddo I rownd derfynol y Llais. Oedd gymaint yn mynd trwy meddwl fi. Rose. O fi'n eitha drist I angen gadael ffrindiau fi wedi wneud ar y ffordd. Oedd y tîm Llais yn ardderchog a fi'n just gadael nhw, ond hefyd yn rili falch bod fi wedi wneud mor, bell hyd yn hyn. Just gallu perfformio ar sioe fan mor masif a gyda band mor amazing ac o flaen role models fi, fi'n meddwl y perfformiad yn bennaf. Probably around cyntaf, cyn nath unrhyw un droi, fi'n meddwl, na, beth sy'n mynd I digwydd, unwaith nath Bryn troi yn gyntaf, fi fel, okay. Sgwennu, fi'n hoffi fel bach o balad, bach o gandrist, ond wedyn perfformio, fi'n licio wneud caneuon rock neu soul. Yn y blind auditions, cynnwys I naturiol, You Make Me Feel Like a Natural Woman gan Aretha Franklin. Un o'r caneuon nes I gwrando ar pryd o fi'n plentyn, so hynna'n really special I fi ganu. Yn y callbacks, cynnwys I Rise Up gan unrhyw, can fi'n really licio eto. A wedyn, yn y semi-finals, cynnwys I Sy'n Delivered gan Stevie Wonder. A oedd hynna'n really nice achos oedd y bach mwy upbeat a fi'n teimlo fel o fi gallu dawnsio a mwynhau perfformiad. Fi'n meddwl girl boss. Just mwynhau'r perfformiad a trwy hynna wneud i'r gynulleidfa teimlo rhywbeth a fi'n meddwl cael neges y can trwyodd. Yn y final, fi'n mynd I perfformio gyda egni fi I gyd, defnyddio pŵer a gobeithio smasho fe.